Организаци ю «Вторресурс» олу, макулатура собрать еш, вывозить еш, болх беш ду, кертахь макулатура сортировать еш, по сортам прессовать еш, на переработку дӀакхоьчуш ду, макулатура собрать еш. Контейнерш дуккха меттигашка дӀахӀиттийна. ГӀуллакхана эцна хьакхехьа хӀара машен ю вай, кху машена тӀехь картонерг, кхиерг сырьё кхузахь вай отсортировать еш, прессовать еш, на переработку заводашка дӀакхоьчуш ду вай. И машен эцначул тӀаьхьа дуккха а хан кӀезигаяларна, къахьегам а кӀезиг хиларна дика дуккха а тӀера даьлла вайна. Кхо «Газель» вай еччул масийтта рейс тӀера а яьккхина, кху тӀехь алсам хӀума хьа а яхьна, кху дикка болх тӀера баьлла кху вайна машен хьаялийча. Дала мукъ лахь, в дальнейшем мы планируем развиваться и закупать технику. Пользуясь случаем, хочу выразить благодарность руководству республики. Вай бахархошка ала луур дара, дуккха нах дӀахӀиттийна контейнерш ю, сбор еш сырьё. Цу чу и мусорш ца кхиссар, бина массо а аьтто бу, цу юхахь дӀахӀиттийна мусорный бакаш ю, и мусор цу чу уьйкхуш, и сырьё, макулатура, оцу бака чу кхуьссуш, иштта и дича тхойна цунах накъосталла хир дара.